Tam sim no peb tab tom npaj txais tos ib tug neeg tshwj xeeb uas muaj koob nrov npe tshaj plaws li, thiab tsis tas li ntawd xwb tseem tau txais las vas nyob rau tam sim no thiab. Yog leej twg ne? Los peb pais saib pais ua ke na. Ua cov tuaj tos ces twm teej tiag tiag li na, twm teej txog qhov tias tsis paub yuav hais li cas li na. Tus tuaj twb tsis twm teej npaum li cov tuaj tos li, npaj thaij los thaij ho npaj yuav qw li cas los muaj txhij muaj txhua xwb. Thaum pom ib tug neeg uas yog yus tsev neeg na, xam lem ces thauj kam li txhua leej xam lem na. Sawv daws zoo siab nrog rau Mej Ya Nis uas yog cov khoom brand Mami Clean na, yog ib tug uas keej thiab muaj peev xwm heev thiab tseem yog ib thim ai ca ntawm peb sawv daws thiab. Peb los yog ib tsev neeg, yog ib co viv ncaus, peb sib hlub thiab sib pab tshaj plaws na. Ntawm no yog qhov las vas uas pais txais nyob rau Thaib teb os, yog ib qho las vas di dam uas zoo tshaj plaws uas cov xim khab siv zoo thiab khu na phaj zoo thib xum li thiaj tau pais txais las vas na. Ces nws qhuav los txog ntua no xwb peb kuj tuaj npaj surprise rau Mej Ya Nis na. Ces thaum uas tau cov khoom plig los lawm sawv daws zoo siab heev li os lawm. Nej paub tias ib tsev neeg sib hlub yog ntshaw tshaj plaws yog ntshaw thaum twg, ntshaw thaum ib tug ua tau es sawv daws zoo zoo siab pom txhua tus nyob luag ntxhi li no na. Peb yog ib tsev neeg uas sib hlub sib pab tshaj plaws li thiab tsis tas li ntawd xwb, tshwj xeeb tshaj yog ua tsaug rau peb leej txiv Muaj Yeej os, vim muaj peb leej txiv Muaj Yeej thiaj tuav tau peb ib tsev neeg uas sib sib hlub ntawm no thiab txhua leej muaj lub ntsej muag luag ntxhi vim muaj txoj kev kawm paub, muaj txoj kev nqis tes, muaj txoj kev tshawb nrhiav, tsoom kuj txhua leej thiaj xa maj pab xom khuas xam lem tau. No yog ib qho uas zoo siab thiab txaus siab tshaj plaws li na. Yog hais tias koj yog ib tug uas tsis muaj peev xwm thiab ua dab tsi los ua tsis tau li, tsis muaj leej twg tuav koj tes, tsis muaj leej twg txhawb koj lub dag lub zog, lub sij hawm thaum koj tag kev cia siab, koj tsis paub yuav pib tog twg yuav mus li cas thiaj txog, los ntawm no Khu Npias Laj mam li pab qhia koj thiab yuav rub koj tes, yuav coj koj mus kom txog koj txoj kev npau suav. Thaum uas koj nyuaj nyuaj siab tu tu siab los koj yuav muaj ib tsev neeg sib sib hlub li peb, txhawb koj lub dag lub zog thiab ua txhua yam zoo zoo rau koj kom koj muaj kev kaj siab tshaj cov uas niam thiab txiv ib plab lawm thiab lawm. Nej puas paub tias peb tsev neeg Muaj Yeej no ces txawj sib hlub tiag tiag na, sib pab thiab sib txhawb tiag tiag li os, pom ib leeg ua tau tsis khib li os. Pom leej twg ua tau ces nrog tus ntawd zoo zoo siab xwb. Yog hais tias hnub no koj xav kom koj ua tau ib yam li peb ces koj yuav tsum muaj tus lam xuj na. Tus neeg xam lem yog lawv muaj lam xuj, tsis yog nyob nyob lawv cia lam tau lam xam lem. Tus neeg ua tau tsis yog nyob nyob nws cia li lam tau lam ua tau, yog nws tus kheej yeej tsim nyog nws thiaj tau na. Ces tam sim no peb kuj los noj cov zaub mov ntawm no qab qab heev li, noj ntxuag Mami Clean. Thiab tsis tas li ntawd xwb, txhua leej muaj kev kaj siab tshaj plaws kuj los hu nkauj thiab noj mov ua ke thiab. No yog ntev ntev muaj ib zaug xwb os lawm. Hlub tsev neeg no tshaj plaws li os, yog ib tsev neeg uas keej thiab siab loj siab dav siab zoo zoo heev li, pab tib neeg, rub tib neeg, qhia tib neeg los xam lem coob tshaj plaws na. Thaum ntej pib los ntawm ib leeg ob leeg xwb, tiam sis tam sim no peb muaj ib tsev neeg uas coob tshaj plaws txog qhov twg ces tsheb los yeej thauj tsis tag, ho tsev los yeej ntim tsis tag li xwb na, coob tshaj plaws li. Yog leej twg xav los nrog peb ua ib team thiab kav tsij maj maj na, peb tseem txais tos nej sawv daws. Yog koj xav xam lem los nrog peb, koj yuav xam lem ib yam li peb. Koj nyiam tus twg ua koj tus me team, tus twg qhia koj mus caum tus ntawd tau, koj lub neej yuav zoo, koj lub neej yuav hloov zoo yam li txhua leej uas nyob rau ntawm no uas koj pom thiab. Txoj hau kev uas nws thauj tej, nws thauj tau txoj hau kev rau peb, es peb yog nim mus thauj tau los ces peb txhua leej yuav mus tau ib yam li peb yog nim mus na. Yog tsuj, peb thaj neeg uas tsuj tus hneev taw lawm ces peb yuav tsuj peb. Xib fwb yog tus tseem ceeb es qhia yus kom txhob ua txheej. Nyob qhov twg los kom yus nco ntsoov tias nws yog tus xib fwb, ib lo lus qhia los yog xib fwb lawm na. Es qhov no yog qhov uas nyob mab nrog yus lub siab ces yus mab qhov ntawd mus tas li tas li thiaj li mus txog qhov chaw yus toob kas na. Ok, qhia no rau sawv daws xwb. Yog peb ib tug me team, yog peb ib tug idol ntawm peb yom, nws tho txoj kev ua ntej. Ces yam hnub no nws tho tau txoj kev lawm ces yog tias peb tsis taug xwb, yog peb taug ces peb yeej tsum xam lem yam nws xwb. Zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws me, xam lem rau peb zoo siab li no. Es hlub Meb Yas Nis tshaj plaws li, tos txais Meb Yas Nis thiab sawv daws zoo siab nrog rau Meb Yas Nis. Meb Yas Nis ua ib tug qauv ua ntej, peb team no peb sib hlub sib txhawb, peb muaj yeej tus toj pais yeej yuav yog ib tug toj pais lossis txhua txhua leej na, txhua txhua leej ib tug toj pais ces ib tug ib tug ib tug tsum. Es Meb Yaj Nis muaj yaj hnub no ua tsaug rau leej txiv Meb Nkauj Ntxhee yog ob leeg uas roos peb sawv daws ua lub kaum roos peb, ua rau Meb Yaj Nis ruaj siab, Meb Yaj Nis tsis ntshai dab tsi li, Meb Yaj Nis thiaj li muaj zog xu xam nres leej twg yuav nug Meb Yaj Nis li cas los Meb Yaj Nis tias kuv muaj pab muaj pawg muaj thab muaj thim, kuv ua tau, kuv muaj pab muaj pawg muaj thab muaj thim, muaj niam muaj txiv coj, muaj xib fwb qhia es kuv thiaj li ua tau. Kuv muaj zog heev vim yog muaj sawv daws li no ua lub zog thawb kuv, ua rau kuv mus txog deb li no es kuv zoo siab tshaj plaws li. Toj pem no tseem yuav mus deb tshaj no es ua tsaug rau kuv team, a cas sawv daws, rau leej txiv.